Kedamtang Matijong niphai phli arni lakha ingkoi ra phli Deopani constituency angkang Upper Deopani Bohakangtoi along Jisu Khristo aphan kekroi asong prekjam a-denomination do-an chingrumsi pre-Christmas katalon pon. Bangso pre-Christmas katalon pon along Luke angdengpi hini angdengso kep, neli nanglitum aphan ning arong abirta keme vanlo pu Bible along pen athepi enponsi bangso pre-Christmas katalon alir alon chipi pon. Mei along Reverend Welson Rongpi, BCI pen mei japonsi jaimek ateng isi isi pichun lapen chopha alohi aman pen Sonjit Ingti Kathar BA, M.Div alangli pensi Arnam alam jumesen pen pre-Christmas alamthe than pajirmi pon. Adunthu prekjam mondoli riso ejang atum pen lun jume kekan haihui paklang pon. Lapen Arnam anong pathe ponsi mei alir alon pidunlo. Bangso mei along alohi kepachini apor Jackson Ingti pensi kachetongdun alohi atum aphan aman kedo Karbi apoho epakpak pen archo ponsi dengponlo. Kejutsi meiphu pen ahirjume hangsi pini Upper Deopani Bohakangtoi along pre-Christmas ajaimek mesen pen pachun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.